Bismillahirrahmanirrahim. M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum. Aroma agonjetsedwa ndi Aperezi. Fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. M'dziko loyandikira kwa Arabu lomwe ndi dziko la Shamu, nawonso pambuyo pa kugonjetsedwa kwawo adzagonjetsa Aperezi. Fi bid'i sinina lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Nzaka zochepa zosapyolera 10 zonse za Mulungu pambuyo ndi patsogolo pa nkhondoyo, ndipo tsiku limenelo okhulupirira adzasangalala. Binasrillahi yansuru man yasha'u wa huwa al-azizur rahim. Ndi chithandizo cha Mulungu chimene iwo adzapatsidwa chomwe ndi kugonjetsa Quraishi tsiku lomwelo. Mulungu amamuthandiza amene wamfuna, ndipo iye ngwamphamvu zoposa ngwachisoni. Wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ili ndi lonjezo la Mulungu loona pa okhulupirira. Mulungu saswa lonjezo lake, koma anthu ambiri sadziwa. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Akudziwa zoonekera zokhazokha za moyo wa dziko lapansi zomwe amadalira pa moyo wawo, monga ulimi, malonda, zomangamanga ndi zina zotero, ndipo iwo salabadira za tsiku la chimaliziro. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. Kodi salingalira mwa iwo okha nkuona kuti Mulungu sadalenge thambo ndi nthaka ndi zapakati pake, koma mwachilungamo ndiponso kwa nthawi yoyikidwa? Ndithu anthu ambiri ngotsutsa za kukumana ndi Mbuye wawo. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Kodi sadayende pa dziko nkuona momwe adalili malekezero a omwe adaliko patsogolo pawo? Adali anyonga zambiri kuposa iwo. Adayilima nthaka ndi kumangapo zomangamanga kuposa momwe iwo adamangirapo, ndipo aneneri awo adawadzera ndi zizindikiro zoonekera koma adawatsutsa, ndipo Mulungu adawawononga. Choncho Mulungu sadali wopondereza koma iwo ankazipondereza okha. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. Kenako malekezero amene adayipitsa adali chilango choyipa, kamba kuti adakanira aya za Mulungu ndipo ankazichitira chipongwe. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. Mulungu ndiye yemwe akuyambitsa njira ya kulenga zolengedwa, kenako adzakubwezanso kulengako pambuyo pa imfa yawo, kenako mudzabwezedwa kwa iye kuti mudzaweruzidwe. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. Ndipo tsiku limene nthawi ya chiweruzo kiyama idzakwana,
oyipa adzataya mtima zakupeza mtendere wa Mulungu. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. Ndipo sadzakhala ndi awomboli ochokera m'mafano awo, ndipo mafano awo adzawakana. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. Ndipo tsiku limene nthawi yachiweruzo kiyama idzakwana, tsiku limenelo adzalekana, ena kukalowa ku munda wamtendere pomwe ena akalowa ku moto. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. Koma amene akhulupirira ndi kumachita zabwino adzakhala m'minda ya zipatso ndi maluwa akusangalatsidwa. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. Ndipo amene sadakhulupirire ndi kutsutsa aya zathu ndi zakukumana ndi tsiku lomaliza, iwo adzaperekedwa ku chilango cha moto. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Choncho lemekezani Mulungu pamene mukulowa mu nthawi ya usiku popemphera Maghrib ndi Isha, ndi pamene mukulowa mnthawi ya mbandakucha popemphera pemphero la Fajri. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. Kutamandidwa konse kumwamba ndi pansi kwa Mulungu, ndipo mulemekezeni mu nthawi ya madzulo popemphera Asri, ndipo mukulowa mu nthawi ya masana Dhuhri. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. Iye amatulutsa chamoyo kuchokera mchakufa, ndipo amatulutsa chakufa kuchokera mchamoyo, ndipo amaukitsa mthaka pambuyo pa chilala chake, ndipo momwemonso mudzatulutsidwa m'manda. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. Ndipo zina mwa zizindikiro zake zosonyeza mphamvu zake zoposa ndiko kukulengani kuchokera ku dothi, kenako inu nkukhala anthu omwe mukufala ponseponse. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ndipo zina mwa zizindikiro zake zosonyeza chifundo chake kwa inu ndiko kukulengerani akazi a mtundu wanu kuti mukhazikike mitima yanu kwa iwo, ndipo adayika pakati panu chikondi ndi chisoni. Ndithu zimenezi muli zizindikiro kwa anthu amene amalingalira. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Ndipo zina mwa zizindikiro zake zosonyeza kukhoza kwake ndiko kulenga kwa thambo ndi nthaka ndi kusiyana kwa ziyankhulo zanu ndi utoto wa makungu anu, chikhalirecho mudalengedwa kuchokera kwa munthu mmodzi. Ndithu mzimenezi muli zizindikiro kwa odziwa. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Ndipo zina mwa zizindikiro zake zosonyeza luntha lake ndiko kukupatsani mpumulo watulo usiku ndi kudzuka usana ndi kufunafuna kwanu zabwino zake. Ndithu zimenezo muli zisonyezo kwa anthu amene amamva ndi kuthandizidwa ndi kumvako. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها
إن في ذلك لقوم يعقلون. Ndipo zina mwa zizindikiro zake zosonyeza mphamvu zake zoposa ndiko kukusonyezani kung'anima kumwe kuchititsani mantha ndi kukupatsani chiyembekezero chakudza kwa mvula. Ndipo amatsitsa madzi kuchokera kumwamba kotero kuti amaukitsa nthaka ndi madziwo pambuyo pa chilala chake nthakayo. Ndithu zimenezi muli zizindikiro kwa anthu ozindikira. Wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi thumma idha da'akum da'watan min al-ardi idha antum takhrujun. Ndipo zina mwa zizindikiro zake zosonyeza kukhoza kwake ndiko kuti thambo ndi nthaka zayima mwa lamulo lake. Kenako akadzakuyitanani kuyitana kamodzi, nthawi imeneyo inu mudzatuluka mnthaka. Walahu man fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Ndipo onse akumwamba ndi apa dziko lapansi ngake onse amamvera iye. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ardi wa huwa al-'azizul hakim. Ndipo iye ndi amene adayambitsa zolengedwa, ndipo ndiye mwe adzazibwerezenso kachiwiri. Ndipo kuzibwerezako nkosavuta kwa iye, ndipo ali ndi mbiri yabwino kumwamba ndi pansi, ndiponso iye ngwamphamvu zoposa ngwanzeru zakuya. Daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fima razaqnakum فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. Akuponyerani fanizo la chikhalidwe chanu. Kodi akapolo amene manja anu akumanja apeza ali ndi gawo pa chuma chimene takupatsani kotero kuti mumagawana chimenecho molingana? Kodi mumawaopa monga momwe muoperana wina ndi mnzake? Nanga nchotani inu kuti mumuyese Mulungu kuti ali ndi anzake mwa akapolo ake? Umo ndi momwe tikulongosolera aya ndime zathu kwa anthu ozindikira. Bal ittaba'a alladhina zalamu ahwa'ahum bighayri ilm فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. Koma amene adadzichitira zoyipa okha atsata zofuna zawo popanda kudziwa. Kodi ndiyani angamulungamitse amene Mulungu wamsiya kuti asochere chifukwa cha kusafuna kwake kuongoka? Ndipo iwo sadzakhala ndi apulumutsi. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Lunjika nkhope yako ku chipembedzo moyenera, pewa kusochera kwa okana Mulungu. Dzikakamize ku chilengedwe chimene Mulungu adalengera anthu. Ichi nchipembedzo cha Chisilamu chomwe choyenerana ndi chilengedwe cha munthu. Palibe kusintha nchilengedwe cha zolengedwe za Mulungu. Ichi ndi chipembedzo choona cholungama, koma anthu ambiri sadziwa. Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Lunjikani nkhope zanu modzichepetsa kwa iye, ndipo muopeni potsatira malamulo ake. Pempherani swala ndipo musakhale mwa opembedza mafano a mushrikin. Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Momwe agawa chipembedzo chawo nkukhala mipatuko, gulu lililonse likusangalalira chomwe lili nacho. Wa idha massan nasa dhurrun da'aw rabbahum
منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. Ndipo mavuto akawakhudza anthu amampempha mbuye wawo modzichepetsa kwa iye, kenako akawalawitsa mtendere wochokera kwa iye. Pamenepo ena a iwo amamuphatikiza mbuye wawo ndi mafano. liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Posathokoza zimene tawapatsa, choncho sangalalani ndi zimene mukuzifunazo, posachedwapa mudziwa kuyipa kwake. am anzalna alayhim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun. Kodi kapena tidawatsitsira umboni omwe ukufotokoza zomwe adali kumphatikiza nazo iye Mulungu? wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Ndipo anthu tikawalawitsa mtendere amausangalalira, koma choyipa chikawapeza chifukwa cha zomwe manja awo atsogoza, pamenepo iwo amataya mtima kuti sangapezenso zabwino za Mulungu. awalam yaraw anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Kodi saona kuti Mulungu amamchulukitsira riziki yemwe wamfuna ndi kumchepetsera yemwe wamfuna? Ndithu zimenezi muli zisonyezo kwa anthu okhulupirira. fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil dhalika khayrun lilladhina yuriduna wajha Allahi wa ulaika humul muflihun. Choncho mpatseni gawo lake wachibale, mphawi ndi wapaulendo amene alibe chokamfikitsa kwawo. Zimenezo nzabwino kwa amene akufuna chiyanjo cha Mulungu, ndipo iwo ndiwo wopambana. wama ataytum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Ndipo chuma chimene mukupatsana mnjira ya mphatso kuti chichuluke mchuma cha anthu, kwa Mulungu sichichuluka. Koma chuma chimene muchipereka mnjira ya zakati uku mukufuna chiyanjo cha Mulungu chimachuluka. Iwowo ndiwo amene adzapeza mphoto yochuluka. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yahyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay' subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Mulungu ndiye mwe adakulengani, kenako adakupatsani zokuthandizani kuti mukhale ndi moyo, kenako adzakupatsani imfa kuti mulowe m'manda, ndipo kenako adzakuukitsani kuti mukaweruzidwe pa zomwe mumachita. Kodi mwa amene mukuwaphatikiza kuti ndi Mulungu alipo yemwe angachite chilichonse mu zimenezi? Wayera iye Mulungu, ndipo watukuka ku zimene akumphatikiza. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Chisokonezo chaonekera pa mtunda ndi pa nyanja chifukwa cha zimene manja anthu achita, kuti awalawitse chilango cha zina zomwe adachita, kuti iwo atembenukira kwa Mulungu. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. Nena, yendani pa dziko ndi kuyang'ana momwe adalili mathero awo omwe adalipo kale,
ambiri a iwo adali wophatikiza Mulungu ndi mafano. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. Lungamitsa nkhope yako ku chipembedzo choona lisanadze tsiku losabwezedwa lochokera kwa Mulungu. Tsiku limenelo anthu adzagawikana, abwino akalowa ku munda wamtendere pomwe oyipa akalowa ku moto. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. Amene sanakhulupirire kuyipa kwa kusakhulupirira kwake kuli pa iye mwini, ndipo amene achita zabwino iwo akudzikonzera okha zabwino. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. Kuti awalipire zabwino zake amene akhulupirira ndi kuchita zabwino, ndithu iye sakonda akafiri osakhulupirira. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Ndipo zina mwa zisonyezo zake zosonyeza mphamvu zake ndi chifundo chake ndiko kutumiza mphepo yodza ndi nkhani yabwino yakuti mvula ivumbwa, ndi kuti akulawitseni chifundo chake, ndi kuti zombo ziyende pa nyanja mwa lamulo lake, ndi kuti mufunefune zabwino zake, ndi kutinso muthokoze mtendere wake pomumvera ndi kumpembedza iye yekha. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَى قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Ndipo ndithu tidatuma aneneri kwa anthu awo patsogolo pako. Choncho mneneri aliyense adawadzera anthu ake ndi maumboni oonekera poyera osonyeza kuona kwawo, koma adawakana. Ndipo tidawawononga amene adalakwa, ndi kofunika kwa ife kupulumutsa okhulupirira. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Mulungu ndiye mwakutumiza mphepo yomwe imagwedeza mitambo mwamphamvu, ndipo akuyibalalitsa kumwamba mmene akufunira. Amayigawa zigawo kufikira uyiona mvula ikutuluka mkati mwake mitamboyo, ndipo Mulungu akayitsitsa kwa amene wamfuna mwa akapolo ake, pamenepo iwo amakondwa ndi kusangalala. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِّن قَبْلِهِ لَمُبْلِسِينَ. Ngakhale kuti isadawatsikire adali wotaya mtima ndi kutekeseka kwambiri. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Choncho yang'ana molingalira zizindikiro za chifundo cha Mulungu momwe akuukitsira nthaka pomeretsa mmera pambuyo pa chilala chake. Ndithu iye ndiyemwe akuukitsa akufa, ndipo iye ngokhoza chilichonse, palibe chokanika kwa iye. وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا لَظَلُّوا مِنْ بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ.
ndipo ndithu tikatumizira mphepo yowononga mmera nkuona pambuyo pake uli wachikasu, akadakhala akupitiriza kukana Mulungu chifukwa chokwiyitsidwa ndi zimenezi. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. Usadandaule ndi makani awo, ndithu iwe sungachititse kuti amve akufa kuyitana kwako, ndiponso sungachititse kuti amve agonthi kuyitana pamene akutembenukira nakuyang'anitsa nsana osafuna kumva mawu ako. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Ndipo iwe sungathe kuwongolera akhungu nkusochera kwawo, sungachititse kuti amve koma okhawo amene akhulupirira aya zathu, iwo ndiwo wodzipereka. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Mulungu ndiyemwe adakulengani nkufowoka, kenako adakupatsani mphamvu pambuyo pa kufowoka, ndipo pambuyo pa mphamvu adakupatsani kufowoka ndi imvi. Iye akulenga chimene wafuna, ndipo iye ngodziwa kwambiri, ngokhoza chilichonse. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. Ndipo tsiku limene chiweruzo kiyama chidzachitika, oyipa adzakhala akulumbira kuti sadakhale pa dziko lapansi koma ola limodzi. Umo ndi momwe amatembenuzidwira kuchokera ku njira ya choonadi. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. Ndipo amene apatsidwa nzeru ndi chikhulupiriro adzanena, ndithu inu mudakhala m'chilamulo cha Mulungu kufikira tsiku lowuka ku imfa. Tsono ili ndi tsiku lowuka ku imfa, koma inu simunali kudziwa. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. Tsiku limenelo madandaulo a omwe adzichitira chinyengo sadzawathandiza, ndipo sadzafunsidwa kuti amukondweretse Mulungu ndi kulapa kwawo. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. Ndipo ndithu tawaponyera anthu mafanizo a mtundu uliwonse mu Qur'ani iyi, ndipo ndithu ukawabweretsera mtsutso uliwonse, anena omwe sadakhulupirire, inu si kanthu koma ndinu anthu ochita zachabe. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. Mmenemo ndi momwe Mulungu akudindira chidindo m'mitima mwa amene sazindikira. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. Choncho pirira iwe mtumiki ku masautso awo, ndithu lonjezo la Mulungu loona, ndipo asakugwetse mphwayi amene alibe chikhulupiriro chotsimikiza Mulungu ndi mtumiki wake.